Baka mo rau si kamu na turangang. Madadogorias keke bibine sapta eva nga pukerane hon. Ia sa bibine na sa tamasa me sa tata rutani sa koagitan dondo. Keke mo sa tamasa hinokar. Tago isa sa rindon rungini ringira na ginilgila na lohina. Sa rindon rungino gua si tanisa. Tabe tisa sa rindon ruting tonga, sa rindon duru pamangau. Tabe tiasa sa galgaliarane mek sa pepeso. Don ruting tonga tabe tisa si leandi mek tando rokuarini sa nana lineana mek linavat. Tama sa tabe tisa rindon runinet lete na kurkur. Meke vagia sa sa kabur pa pepeso meke tabe tiasa tie kekenu. Singo nunguria sa meke vatoa ia sa. Meke posania anda masa. Meke tabetia tamas sambarkalinke kekenu se ivi pundena loana andama. Tabeti tamasa pude boka zama na mbalmbala pude boka mbaere koasa. Koambule meke ngengetu si arini pa inu matola vaina sapu indi ni posana. Soma na koarin sa tamas. Loke vinar pera si koa, loke tina sigiti, loke minate. Tosinia tamasa se andam. Don ruhunda pa ino masimboka hena igo ivuani. Keke mos lopta malum, pana hena iago isi kangup mate sigo. Bakeke rane si mae sangati to mate se setani, meke tokea se ivi. Hena ya ivi sa vuata hukatana, meke somana se andam. Meke kumata sen pinaire tandikara koe tamasa. Sa sineke tinara hie sita posa e sinea. Loke sinea si koa kosa tamasa, na tiesea si lompoka koa turangia sa tamasa. Sina lova tambea ri andama e ivi sa tamasa, ke vavura isa koa sa inum. Sa tinanga si rite tamasa kosa sinea si noma hol. Patina rete tamasa si kakuta lipu sa sinea. Asa putave te vasea si kangu mate. Andama e ivi meke tutindia si koa patina sigiti meke minate. Batataruni tamasa saritie ke tabetia sa si keke siranga punde vula sapania sa sinea. Pambuka hope si vandogoronia sa sa siranga punde harupi saritie koa savina kilasa. Punde pakakoa hola si arini pabina ere koasa. Vandogoronia tamasa kukuruna sanana siranga koe Embrahami. Asa sa tie puhokeva avosola koe tamasa. Rangea Embrahami sa tamasa meke valava tiasa. Vatatarania tamasa pudemanania si asa. Zama si asa sapu koe Embrahami kote tamane sarindon rumpun butu pakasia popua. Zama sa tamasa koe Embrahami. Kote mananio rau si agoi. Sari tundia rina tumu si kote sokoholani sarina pinpino pamangauru meke sari onone pamas-masa. Vahino karia Embrahami sa tamas. Koagua koasanana rinang range, si posania na tie tongo to tamasa si asa. Nanambaire unia tamasa se Embrahami. Kekerane si pondekia tamasa se Embrahami pune dogoria sanana rinang range meke vina tambe koe tamasa. Tosinia tamasa pune lava wukwukihinia satuna. Tumania Embrahami sa kosa tuna koreo si kote ponia suku komburu tamasa si asa. Barange asa sa tamasa ke nama punde wukwukihilania sa satuna koe tamasa. Pusia sa meke va ekolaya sa pahope pana ulu di rinahunda. Meke vagia sa sa magu punde va matea satuna. Pazama sa tamasa. Embrahami. Mulova matea sa komburu. Gilania rau sa pamangana ugoi meke namnama sigoi kunde vatambe au. Meke dogoria Embrahami sa sip kokoreo sa pusongonia kikihona. Ke vagia sa sa sipi sa panamania sa tamasa meke wukukihinia kunde nahinombena sa tuna. Toto sawala tamasa sa sipi punde mate hombea sa tuna Embrahami. Si tandor sanana hiniva punde tavetia si keke vinukukihilavata punde mate ni sarsine atanatie. Na masa tamasa punde va vukivuki hiniasa tuna soti va hinombendi rinatinoni. Mundina Embrahami si tosia tamasa karna poropita sap kote maisi kekenana tie. Kote lokenana sinea meke kote va tumtumaini sasa siranga hino karata na tinoa. Kote mate paini sasa na sinea tandi donduru puva hino karia meke va tambea si asa. Ozania Karisto arina poropita sa tie asa. Kote pondona tie si asa patutina Embrahami. Si blokele mai sa Karisto, si tosi rina poropita sa rihinu wa pukote tavetisa. Meke pukote ta evanga kuasa. Keke poropita si sama sapsa Karisto kote tosia sa inausoleana kuaripu malanga, meke sa tina rupa ha kuaripu tapusi. Saripum pehu si kote dodogorai, sarip tangongo wala si kote tarupaha, meke sapele kamo sa toso, punde watan dogoronia e ziho wasanana tataru. Zama sa poropita sa keke viniki vangura si kote aritiana, meke kot pondoa si keke tuna kore. Kote ta posae tamasa si koa koagit. Tosi va kenue yari na poropita sa vasina kote pondo sa karisito. Tosi arini sa kote nunguria sa vasleana pa Jerusalema, huana diampangara. Meke kotan korai si asa koa kekena nampaeri. Tosi arina poropita sa pusakaristo kote variponinia sa nana tinoa, pa kote turupulea tamasa pa minate. Tosia tukori poropita sa pusakaristo si kote pulela koe tamasa pa lei. Mumundi si kote pulemae pa popa pepeso si asa. Kote ponia tamasa sa nginiringira kore rubun butu nina rane karane. Soku huaheni mundindiari na poropita si mai si keketie patutina Embrahami e Jisu pozana. Toto sondogori rini saritina vete tavetisa si tosia rini. Hokara asa mo sakaristo hua. Sa vivine hie tosia sa huwana e Jisu. Ta tosi sarikaingazina ma natina vete tanisa. Hua putosi arini pundogoria se Jisu. Kote ndogoria gamu warba tumtuma meke salanga tie si asa. Kote ndogoria tuo gamu sapu malum plenia pune mate si asa pahini vate tamasa. Meke vaturu pule asa si asa. Kempoka vagi gamu sariminana pu vatatarani tamasa. Saritutina Embrahami si sambun butu Israeli. Koa si arini kwari vasleana pangaleli meke ziundia. Ta tie ziu si arini. Arini pulopna tie ziu si ta posai tie zentailo. Basarna popoa hire si zau vagi rina tie Roma. Parna toto so arini si kuana na papopa Nazareti si keke vineki vangura sap emere posana. Ele tapini rovetu veko na si asa kosa tie sapu ezose pa posana. Keke rane si karunulania tama sa samatea na gembreli koe mere. Zama samatea, mere, mulop matagut. Kote aritiamu meke kangu pondo agois keke tumu koreo. Kote posania Jisu goisi asa. Nana sa se mere, mbalopele kuaturanga tie si Arab. Olanga samateana, samang mango hope si kote kamo atu koagoi, meke sanginiringira te tamasa si kote va angoro igo. Kesa komburus kotta posae na tuna tamasa. Lop seunai sillä hopikinia mere se Elisabeti. Pura se Elisabeti mba kote vai kombur tugo. Getgetunia mere si asa. Zama se Elisabeti, tamanai musigo iko tamasa holani sarindonrum barkalenge. Meke tamanai tuosa komburu pukangu pondo agoi. Toso zama sigo isi volungun getutu sa komburu patiangu. Zama se mere. Sambulongu si valavatia sa tamasa. Meken ketuniaro sa tamasa sangua hinaruku. Sina aro si kekenana nambulu. Pulop ari laingu. Bambalmbala autu sa. Tosinia sa mateana te tamasa se Josepa punde hamba ia sa se mere. Balop laia sa se mere osole pondo tu sa komburu koreo. Kuasa to so asa si baturua sambangara Roma si keketina rai punde kanggutan nai sarindon rutie hua. Ke sarindon rutie si lapa dia vasilana soti punde takumbe. Ke lapa Betlehema se Josepa papopa tadina tia tamana. Turangia sa se mere. Meke si pukoa sarkara pa Betlehema si kamo sa toto so punde pondo sa kombo. Loke lolo mo si koa korna vetu putputana bapa vetu kurkuru mo. Meke pondo a mere sa tuna kore o kenuna. Meke panambongina asa tata pa Betlehema si kopusipi sarka inga sepati. Hura wahoda ka koarini sa mate ana te tamasa meke ngenda lavura sa kalala sa tansa tamasa. Zama sa mate ana ele pondo nginore pa Betlehema sa mia hinaruku asa sa Karisto. Ke tuturei lasi arini meke landogori sari mere e Josepa meke sahaha. Sapkora pa e konana pagan na kokombana tadina kurkuru. Vivine ni arini gua saptozini sa mate ana. Pavina vesurane si posania si surini si asa. Nakote haru pisa sarna tie korna dia sinia. Meke palekelani arini pazele pande punde pamandi ia. Kuana na pazele pande sambaro so Simeone. Watatarania samang manggo hope sablop kanggu mate si asa osolai kanggu dogoria sa Karisto. Zama si asa, mbangara, kamire manggu mate pambinule. Sinagore burayago samua binatatara koarau. Elendogoria rau samua hinarupu sapuponi agoi koarindon rutie. Nakalala sa korsentailo meke na bina lavata koarimua tie siu. Meke manani e Simeone si arini. Mudina si pahokoti rini sarepta hiva e kwasa tinara e te tamasa. Si pulela pandia popoa, pa Nazareti si arini. No masage sa komburu ngingira meke singia na gini lilana lohina meke sa tataru te tamasa si koa koasa. Toto samane gerua wahenina se sisu sila somana si arini koasa vinaregara pasova pa Jerusalem. Si puhola sa vinaregara si tokwe pule si arini. Balogu ilani arini sa koa hola tu se sisu. Pule sari Josepa e mere meke hataya kangeta rane. Dogori arini pazele pande korna titisa. Ava voso nanana nasisa. Maga sahola sarindonduru kornana gini lilana na inolang. Si pundogori ari karua si maga sahola ndia. Zama sa tinana tunggu. Vewa ke evangi ago isi guahe. Sa tamamu meke arau si ta lotanga hola kwa sahina tamu. Olangisa vea ke hatatu. Lubgilania gamu sokangu koa siro pavetu tan sa tamangu. Balop mbakala sa siguniasa. Ke luli sa meke pulela pa Nazareti. Meke noma sage patinina meke panana gini ligilana lohina se Jisu. Meke tangketue ke tamasa meke koarina tie. Hie sa vivine hino karana kosa tinoa te Jisu. Tawagi si asa kosan gospeli te Luke. Jesu. Tot mana se Jesu si e Pontius Pilate singavu na pasiundia meke Heron si bangara pangaleli. Anasi e kaya pasi saringati hia maken kenue. Meke mai koe zone satuna Elisabeti sakina runte tamas. Ke lase zone pandonduruna sa pinanga hapopoa korikarua kalina sa ovuku zondani meke tara e guahe. Mi kekere korna mia sinea, mita paptaiso. Meke kotetta leosoni gamu sa tamas. Helhelain niirina tiesa nandia sinea meke paptaiso isa pa ovuku zondani. Gua ke taposa zone paptaiso si asa. Takubere pambuka te Aisea sapuguahe. Keke tiesi kora papelvela pasolo songega. Mi vanamania sa siranga tan sambangara. Dondur lolo sikotava singi. Sar sirang kongindi sikotava tongoto. Meke kote ndogoriari ndonduru tie sa tina harupu te tamas. Zama isa sari parese na sandusi. Gamu na tuti noki. Ese vambalo gamu punde kobete niasa vinakila sa te tamasa. Ke nana siarini sas kangu tavetia gami. Meke olanga si asa asa sapkarua nana poko si maniponia keke koasa sapuloke nana. Meke asa sap arigana ginani si maniponi saripu oviandi. Saritia hatataki si banana sia si asa. Vea si gami, sako te tavetia. Zama si asa, lo vai vahola ia gua sapu panda. Nana sa sarisolondia. Vegua sapu gami. Meke olangisa, mi lo vagi zukur poata koordinatie. Mi lo zutu kokoha ia si keketie. Ba mingetu niamo samiati nambara. Robe rini sap hokara hiemo sa Karisto. Batozi bambakalani zone sa pulop asa sa Karisto. Ketozi ni zone, aro si baptisoni kamu kolomo. Ba asa sap kora lulima ko aro si arlana holana si aro. Lob garongu punde nanana nambul. Asa tu kote baptisoni kamu samang manggo hope meke nanika. Na masi asa punde wari panggahani sari kiko koringanga lotoni. Kote vanangi tisa sari kiko meke sulupani saringanga lotoni kosanika sap lomboka mate. Sip koraba baptiso tiese zone, si maise Jisu pude somanta baptiso tuo koasa. Si puvarvara se Jisu si tatukele samangaur. Meke samang mango hope si gorela koasa pa kine hatini wanambaru. Meke zamas keke mamalaingi maena pamangauru. Agoi tuo sa tunggu koleo sa pungetu hola nigora. Jisu si pada tol ngabul putawa henina, ta singenia sa samang mangko hope meke taluara pa obuku zondani. Turangalania samang mangko hope pa sol songkega si asa. Wasi na si toktokeia setani si asa kamande ngabulu putaran. Patotu sona asa si loketonga si hena iasa, ke si puhola samande ngabulu rane si ovia hola si asa. Samala koasa si setani, penatuna tama sa sigoi. Simu ewanga ini ambereti sapatu. Baolangia Jisu pakinum kumbere hope. Lop tale toa pambereti mosatie, bakori donru zina ma puzamani tamas. Meke turang sagelania setani pakeke wasna ululuna se Jisu meke bandogoro ni sa koasa sarindon rumbun putum pinangan. Meke zama yasa se Jisu, bewahesi au goi si kote poninigo rau sarindon runginirngira na tinak tago hire. Ara umpakavalani koasa uhivavalani rau. Pa olangia Jisu, talo ako aro setani, urazama sambuka te tamas. Muwahesi eke ia mo sambangara samua tamas. Turangia setan se Jisu meke baturua pambatu minminona sa zelepande. Meke zama ia sa benatuna tama sa si agoi si muhoru gore urazama sa kinum kumbere hope. Kote garuni tama sa sari mateana pude kopunigo. Kote obuligo rini pude lombakora nenemu karna patu. Mba olanga se Jisu, zama tugo sa kinum kumbere hope. Mulopon ponde kia sambangara samua tamasa. Meke pulela pangale li se Jisu panginir-ngira tan samang mangko hope, meke ponda le tabe tisa sarna tina bete varva maga sali. Vakamua ritie si asa meke ponda le tara se Jisu. Sa toto sa si ele kamo, sa binang arte tama sa si tata. Mi veko pani sa ndonru mia tina bete kale andi, mi vahino karia sa ina vosolleana. Meke sa ina vosona sa si ta ura haela pandonduruna sa pinang kahapopoa sana. Varva tumtumai si asa korna sinanggongi pa vasvas liana. Beto si lapa Nazaret si asa, vasina punoma sagesa. Meke parane sambati si lapa sinanggongi si asa, guatugo sa poketa betiasa. Gasa turu si asa punde tiroi sarikinum kumbere tandi na poropita. Vala ia rikoasa sa kinum kumbere tandi sa poropita aisea. Kerepa hia Jisu sa kinum kumbere hope meke tiroi asa. Samang mango na tama se sikoa koa rau, punde tara enia sa ina usoleana korna hamba huala. Garu nau sa punde tozia sa tina rupaha koripta pusindi, vandondo warai sa ripumbehundi meke vata rupahi sa ripta ngongovala. Meke punde tozi burania sa pele kamo sa toto so sa kangu harupi tama sa sernana tie. Meke ndongo totombeto lamo koasa sa rindondu rupa sinanggongi. Kezama si asa, parane nginoroi si tabagore vura sa kinumbere hope hie. Magasani rini sarnana zinama meke zama. Lopsa tuna mo ezose pasia. Zama se Jisu, kote zama si kamu. Tie salang, musalang pulenigo. Mutave tipa mua wasilana soti sartina vete wara magasani. Gua pake paniam, pasa poropita si lopho ke tavalavata panana popoa soti. Donduru tie si buoro si sigiti toso avo si arini sa bua asa. Gasa turu si arini meke tungke vagia. Meke riri hiburani arini pa vasleana kunde tupele gorenia pa kali tonge. Ba ene vura nana pa vari korapandia meke talo anana. Meke topo ela koa se Jisu pa kepaniami keke vasleana pangaleli. Patoso asa si takopue kori pa Roma asari pa Israeli meke tambara takisila kori tie Roma. Ke hak ini arini sakaristo pute mai vata rupahi. Keke rane si turu se Jisu pa masa kupingaleli meke vatum tumai kori na tinoni. Dogori sa si karoa koaka meke sartie hambu si vaviandi avanga. Meke suranga si asa pakeke koaka sapute Simone, tapupozania Pita e Jisu. Garunia sa se Simone pune rizu vaseuhite kwa samasa. Hambo tu vasna si asa meke vatumtuma e isa. Meke tosia Jisu sa parambolo hie sa pugotola koarina parese. Arini sa patongtongo tai puleni. Meke ndongo bagore tie. Keke rane sila varvara si karua tie, keke sina parese, meke keke sina tie hatatakisi. Sa parese si turu sage, meke varvara guahie. Tamasa, zamaleana si rau sa lopik hiko, na seksekei, meke lop barbarasa si rau. Meke lop gugua sa tie hatatakisi tugo sana. Hoke mandi paginani si rau meke ponigo sa keke pamanege. Basa tie hatatakisi si turu lapa seseuna meke lop ndongo sage lapa mangauru. Ba poharia sa sarang rangkana meke zama. Tama sa taleo sonau na tie sea. Mangu tosi ni gamu, sa tie hatataki si tongoto pa kenu na tamasa. Lopu sa paresi. Asa puva lavata pulenia si kangutava pepekai, meke sapuva pepekai si kangutava lavata. Meke zamala kwe Simoni si asa rizu sagelani apa lama na sakwaka, mamu ipani sarivangara. Zama se Simone mbangara, don rumbongi si vori tigami, baloke iga na mbokavagia. Basi na zama gua si goi ke mami ponde ke pulea. Meke siptabe te gua si arini si nuna la sa iga na vagi rini. Meke tata rika ta sarindia vangara. Ke tioko lai rini sarturangan dia pakeke koaka kude mai tokani. Wasingi ni iga na rini sarkarwa koaka meke tata londu mbeto sarini. Maga sahola se pita meke sariturangana ko sa sinokuna gua sa igana puvagi rini. Toto sondogoria Simone Pita sa vuata evanga, si sama si asa. Talo ako aron bangara, sina tie kaleangu sirau. Meke sama se Jisu ke Simone. Mulob ma tagutu. Pondale kamire si kote hambu tie si awe. Keke toso si sama se Jisu kuarnatinoni. Mae koarau gamu ndonduru pu mambo meke mama tamia pinaleke. Mangu poni gamu samina gogos. Mi pade kia sangua ioki, mangu batumtu mae gamu. Sina ngongo na bapepe kai sirau. Meke kangu vagia gamu samina gogos. Mae kamo gana koe Jisu se zaerasi se koi mata pasina ngongo. Tepa ososoniasa se Jisu. Sa tunggu vine ke si moho sisigit. Mae mamba oponia di mamu. Kunde man mago oso meke toa si asa. Mbakamo sa tie paleke ina oso meke zama. Ele mate sa tumu vineki. Loba tu pitia sa titisa. Abo sia tu ko Jisu sa bukua asa si zama isa. Lob mata gutu. Range au. Kote leana mo si asa. Toto so kamola si asa pa vetu te zaerasi. Don rutie si kora patak takala meke kambo arini sa vineki matena. Lopu wa malumi Jisu saritie punde nunguru lulila koasa. Ba aripita zone zemisi meke saritia tamana mo sa vineki. Meke zama se Jisu, lop kambo, lop mate sa vineki, na puta mo si asa. Tanginia Jisu limana. Meke zama si asa, tunggu mutekulu. Ulela sa mangmangona meke tekulu sa kombu. Tozini Jisu si arini punde poni aginani meke zama isa punde lo vivinenia patie sapta eva. Beto si taluare se Jisu meke ndogoria sa si keketie hatatakisi. Pozana si elivai. Korapa hambo tunana pa vasina hoke tavagi satakisi. Meke zama laia Jisu si asa. Mae luli au. Ke turu luari Levi sarindonru nana lika kalai meke lulia sa se Jisu. Meke sagela pa keke tongare se Jisu punde varvara. Meke ndonduruna sambongi si varvara lako e tamasa si asa. Toto sorane sa popua si visatavagi sa si kamanege ruandi sa peli. Arini sa putaposa e apostolo. Sari tie hire kote urahainia sa inausoleana tan sambinangara te tamasa. Keke si e Simone Pita sa tie hambu. Meke e Anduru sa tasi na Pita. Meke Zemisi sa tuna e Zembeti. Meke e Zone sa tasi na Zemisi. E Pilipi. E Bartolomiu, meke e Matiu sa tie hatatakisi. E Tomasi, e Zemisi sa tuna Alepiasi. Meke e Simone sa tie Zeloti. E Ziundasi sa tuna e Zemisi. Meke se Ziundasi Iskarioti sa puta evangai na tie ngorngora. Kombi tie si mai punde awa vosondia koasa, meke ta salanga korna minoho. Zamai Jisu sarnanandisa peli. Tamanai sigamu pu hamba huala, uratam gamu sambina ngarte tamas. Tamanai sigamu pu ovia urakota bandenga sigamu. Tamanai sigamu pu samangongo balagamu ritie, meke zutu gamu palinu lingu urau. Mikoangetu mbe eva ngasi arini, mamupeka sinanoma hola samia pinia pamangauru. Ura asa tugo sitabeti ritiata mandia koari poropita. Ponde kia satie taktago punde hombe liblipu satie malangana balomboka. Mba mitalo tangage misikamu putaktago kamhire. Ura levagia mogamu satino aliana kosakasia popo ahie. Mitalo tangage misigamu puheger kamhire ura kote kambo sigamu. Mitalo tanga sigamu panabahesi gamu rinatie. Ura bahesi tugo rinatia tamandia pukerane sarina poropita kokohandi. Bamangutos ni gamu, tataruni sarmiakana. Mutabate valena lako ari pukukiti ni gamu. Manani saripuleve ni gamu. Mi barbarani saripungongo balagamu. Be pohari o keketie kali paparamu. Simulingan alania pule si keke kalina. Bevaia keketie Samoa Koti, simulop hukatia panavagia tugosa Samoa Sote. Muponi sarini putepa nigo. Meken bevagia keketie si kekemua tingtonga, simulop la tepa pulenia. Mutabetelania kornatie goa saphivania goi punde tabete atunia rini koagoi. Betataruni mo gamu sariputataruni gamu. Sikote vaginia minana gamu. Aritie huporo batataruni sariputataruni si arini. Betabete valiana lasi gamu kuariputabete valiana atu si sasa minana vasina. Aritie huporo mbahoke guatugo. Bebalania goi si keketonga koa ketie. Simulop balbalaya punde vagi pulenia. Nalop kote tamana inia goi bevagi pulenia. Aritie huporo bahoke gugu atugo asa. Bamitataruni sarimia kana, mitavete valeana la, vala mekelop okoro vagi puleni. Gua si kote noma samia pinia pamangauru, meke kote ta evangai natuna tamasa ululu na hola. Na tatarumpetoni mo tamasa saripulop hoke zamaleana, meke saritie kaleani. Mitataru gua sap tataru watukana sa tamas. Milop vari zutui punde milop ta zutu koe tamasa. Milop tozia savina kilas te tamasa koarinatie. Punde milop tava kilasa koe tamasa. Mi varvata leosae punde manita leosonigamu sa tamasa. Mi variponi meke kanguponi gamu sa tamasa. Sa panda tani samia vinariponi si kangutaponi pulenia tugo gamu. Na tiembehu si lombo katurangia sa tiembehu. Punde guasi kote la honga varigara mo papou. Vewa ke voritiniagoi sa kabur pamata na sa tasimu. Balom balbalayagoi sa ndekuru pamata mutelemu. Zamas kike mbarkalenge koi Zisu. Tamana itugo sa mbarkalenge pupondo igo. Baolangia Zisu. Tamana isaripu avosia meke vatambe sa zinama te tamasa. Vari sama golomoniari na tino ni saguwana ezisu. So kuva hinokaria sapu asa mo sakaristo, ba arikainga si lopu va hinokara. Meke ruvatia keke pare se poza na Simone se Zisu, punde la henhena panana vetu. Vatambe a Zisu meke lasi asa. Kosa vasliana asa si koanana si keke mbarkalenge kaleana. Si poavusonia tugo sasa se Zisu si kora pahenhena pavetu te Simone gua. Si palekia sa si keke vovoina lumu sapu arlaena meke humangalea. La turu kamkambo ia pakali na Zisu. Meke vambombo soni kolomata na sa sarinene na Zisu. Meke puhava popani kalu na sa. Beto meke aho isa sarinenena meke tinge zoroponi lumu sa. Ke zama golo mo sa parese. Beguana keke poropita hino karana sa tiehie. Simbe kote gilania mo sa sa keke barkalin ke kaleana si tinguna sa hie. Meke zama burala se Zisu. Simone, koande skarua tie puliblipu koa keke tie. Keke si lima gogoto potasi liva, meke keke pule si kalima ngavulu. Lombo kahombe rikarua keta leo sonisa. Ese rikarua kote tataru holania si asa. Ola nga se Simone. Asa sap noma hola nana liplip. Goto putagoi wase Zisu. Dogoria goi sambarkalenge hie. Toto sa nunguru maira pa mavetu si lopu poni au kologoi. Pundendalo isarnenengu. Mba asa wambombo soni kolo matana. Meke vapopani kaluna. Agoi lop aho wakamo au. Basipukamo rau si aho lai mosa sarinenengu. Agoi lop lumu asampatungu. Mba asa si zoroponi lumu humangalea sa sarinenengu. Mangutozi nigo sarinana sinia sokundi si eltaleo sae. Uranoma hola sa tataru sap elevatan dogoronia sa. Mba asa sap lop soku nana sinia. Si lop noma tugo sanana tataru. Meke zama la kuasa mbarkalenge se Zisu. Ele ta leo sai sari mua sinea, samua rinang range si ele haru pigo. Mu talo avabu lei mua. Vari sama sari tie pu soma na henhena. E se sa tie hie, kena sinea mbata leo so nitu sa. Beto si ene tarainia Zisu korna waswasliana sa ina wasoleana tan sambina ngarte tamas. Luli sarka manege ruandi sa peli meke guatugo sarka inga barka lenge. E mere pa waslana mangindala si keke meke ezoana e Suzana meke kainga pule. Tasala si arini kori tomate kaliandi meke na minoho. Sari barka lenge hire zukaya satina wete Zisu meke sarindi sa peli kwarindiali kakala soti telendia. Gege sia zone se herondi sinahamba vagia sa sambarkalenge tan satasina soti. Keve kwa herondi pavetu varipusi se zone. La vivine rini se Zisu ke zone. Si pukamo se Zisu pa keke vasleana si palekia rini si keke tie matena na tuna eke na keke namboko. Meke tatarunia Zisu sa namboko. Ke zama iasa, koreo, mutekulu hua. Toa pule sa koreo, meke vala pule lania Zisu kwa sa tinana. Garun la tie se zone pune nana sia se Zisu. Agoi tuo sa tie saptosia zone sapkote mai, bakangu hataia pule gami si keke. Ke la koi Zisu sar karuan disepeli te zone. Kosa toto so asa si salangi Zisu sar soku tie pa minoho na vinagauru. Hipur tomate kaliandi meke vandondo orai i saripu mbehu. Meke zama si arini. Garunu gami zone punde nana sigo. Sap ago itu sakari sito bakote anganya tu gami si keke. Olangi Zisu. La tozi koe zone saripu abo si na dogori gamu. Tiembe hus dodogorai ikes ene. Tamanae sariplop nuna la paguguangu. Toto sovari karvasso kulla koasa sarinatino ni kuarna waswasleana. Si tosia sakoarini sa parambolo hie. La lele te sikeketie uma. Toto sotamburu ni sasar kiko. Kaingas honga pasiranga ke neti na tie, meke megani rina kurkuru tapuru. Kaingas honga pa pepe sopat patuna. Toa mai sarlinet leten pa harhara, sina popa sa pepeso. Kainga kiko si honga la korna hilimbumbuku, ke tongkolo turangi na hilimbumbuku meke ilupu wa matei. Ba kainga kiko si honga la pa pepe soleana, ke toa meke vua hopeke keke goto kiko koai. Nana siarin disepeli, vea ke tale vivinei pa parambolo sigoi. Ke tozini Zisu. Saritinum tumatomendi pambinang te tamasa, sita malumuni gamu punde gilani. Bazama pa parambolo si arau koarini punde mandindondo gorai, balopu ndongo gilani. Awawosai, balopu awoso gilani. Ego, sa ginuana sa parambolo hiesi guahe. Sa kiko si sa zina mate tamasa. Sari kiko puhonga pasiranga si gua arini pu avosia sa zinama, ba mai se setani meke vagi pania punde mandi lopta harupu. Sari kiko puhonga la pa pepe sopat patuna, si gua arini pu avosia sa inavsoleana meke vagingen getunia, ba lop soto van nambu, ke toto soraza mai sarnatina suna, si luara pania morini. Sari kiko puhonga korna hilimbumbuku, si gua arini pu avosia sa inavsoleana, basarna inokorondi rina tinaktago, meke punde koa valeana, Si hukatia sa inavsoleana ke lo mboka vua. Sariki ko pu hongala pa pepesoleana si rua arini pu avosia sa inavsoleana meke vatambe arini pambulondia. Soto vanambu si arini meke vua va soksoku. Loke tie si vakatua sa zuke meke va opotamununia lolu. Pambeveko pakauru tenge ululu. Bakangu wahake asa si asa pakeke hak hake ana zuke, pude sari penunggu rumai, si kanggu doria sakalalasa. Ura sabta tome si kanggu tawavura, meke sabta nombi tamunu si kanggu tagilana, meke tawavura pakalalasa. Mimbalau nava avo sovaleana. Zama si arini, satinamu meke sartasimu hivandogorigo. Olangi Jisu, satinangu meke sartasingu si arini po avosia nava tabea sa zinama te tamasa. Kekerane suranga pakoaka se Jisu meke sarnanan disepeli meke zama isa. Mandalapa kali karovona sa kopi. Si korap tepelarini si puta se Jisu meke kamo mo si keke givu sungingirana. Meke singia na kolo sa koaka ke tatalundu mate si ari. Meke wawangonia rina disepeli se Jisu meke velvela guahen. Pangara, pangara. Haru po bangar, natatamate si gita. Balop ni te bagalgala itu siyo. Kete kuluse Jisu meke norea sasagibusu meke sampogus. Mate gore saranembongi meke mbule nondolo sakolo. Meke zamala korna nandisepeli se Jisu. Na vewa ke mata utsigamu. Ave isamiarinang range. Maga sana mata utsi arin ke varzama itelendia. Esi sa tie hie ke vatambe aturina givusu nampogus. Meke toka lapa kali karovona sa kopingale li si arini sapu papopo ange rasa. Toto sa neti gore tuo pamasa se Jisu, si mai takaliamo keke tie sa koaya tomate kaleani. Ele seuna hola sa ndondondohona sa tie hie meke koamo kuarinambae popomunuana. Gagai mana meke honka kokotungu si asa meke velvela. Jisu tuna sa tamasa ululuna hola. Nasa si hivaniago i koarau. Mulop wakila sa au. Meke nana sia Jisu. Ese isa pozamu. Meke olanga sa tie. Erere ke sa pozangu. Na soku mami sigami. Meke te pasisit ke Jisu sari tomate kaleandi. Ude lopu garun lani ko sa poulo ke kokoina. Lep seu wasi na si koana na si keke roba namboko pakali tongen. Ke tepa ko Jisu sar na tomate kale andi pude la nunguru ko namboko. Ura talo asari ni ko sa tie meke la nunguru ko namboko. Angala vura sa roba namboko pakali tamba meke la honga londu mate mpeto pakuku. Ari ni pundogori a WhatsApp evangia Jisu si mata utu hola meke gobe te pule lapa vasleana. Beto hoi si te paia rina tiena sa popa se Jisu punde taloa vasina. Meke te pakoi Jisu sa tieta salangana, mangululi koagoi. Me ke zama se Jisu, lokari. Mula tosia pa mua popoa guasa evangia tamasa koagoi. Si puhola sokurani si turangi Jisu sarana disepeli me ke la telendia pa ke vasliana posa na betsenda punde mandi magogos. Mbasokutie panina vasliana sindogori tokandi ke hangala me ke kamo vakenu endia. Na ndogori rini sartina bete magasandi potavetisa kwaritie mohondi. Toto sandogoria sa pukutino ni lavata si tataru sisitinisa sina guatu gorina sipi pulokendia sepat si ari. Ke sokuting tonga paguwa na sambina ngarte tamasa si batumtumai nisa meke salangisa saripu mohondi. Si pubelvelu sa popua si mai sarkamangeruan disapeli meke zama. Mugarun talo ni sarnatino ni punempokala gendiginani na putputana korna waswasliana. Sina vasina ivuluna si hie. Nina indi si pandalima tina koreo na palmbatu loptan nae sari kombur na barkaleng. Zama si asa. Gamu mo poniginani. Bakalima bereti meke karwa igana hite mo si hire, gua si arini. Vagi Jisu sarkalima bereti meke sarkarwa igana, meke ndongo sage pamanga ursi asa meke mana nisa. Meke vinvinde isa, meke vale isa kwarnandisa peli. Kunde bahia lani kwarnatie. Henhena sarindonduru meke ntenga valeana. Meke pundi kivasingi niri na disepeli sikamanegerwa pili kwarna umumugina ni kwa Holandi. Kekerane si varvara se Jisu. Sarnana disepeli mbakoandia. Meke nanasa niasa si keke ni nanasa. Ese iguni nauritie. Meke olangia rini. Kainga si ezone baptaiso hua. Kainga si e ilaeza. Meke kainga pule si keke porpita pukerane si toa pule hua. Nana sisa. Gamu si vegua. Ese imbalmbala nau gamu si arau. Olanga se pita, agoi sakaristo, maegua muke tamasa. Beto asa sinangui Jisu lobutosia patie. Urasatuna na tie si kangutawasigiti, meketa kilu kwarna koi mata tandi na tie ziu. Kangutawa mate, baparane binangeta, si kanguturu pule si arau paminate. Kekerane si zama se Jisu. Mae luli au. Zamas keketie. Kote luli igorau, ba manguzama lulu arapaki kwaripavetu. Ba olanga se Jisu. Asa saptangini rupa hapatina vete uma, si lobu gargaro kosambina ngarati tamas. Asa saphiva luli au, si mani lobu ruriti pulenia sananatinoa. Asa sapruritia sananatinoa si kangusiana niasa. Bambe lobu ruritia sa sananatinoa palinulingu rau, si kanguvagi asa satinoa hola. Asa sapkurkure nau meke saringguazi nama si kanggu kurkurenia tugo arau panamai si arau satuna na tie koa sangguatino lava meke koa satino lava ngenda lana tan satamangu meke sarimate ana hopendi. Mangu tozi vahino karani gamu, kainga gamu hiresi lop kanggu mate osala indogoria gamu sampina ngarate tamas. Meke sip hola zua parane si turangi Jisu sari Pita e zone meke zemisi. Meke sage la patongere punde varvara. Puta tu sari discepeli. Si pokora varvara sa sita ilira ngenda la sa isumatana, gua tugo sarimata meke sarnana poko si keoro sisigi. Ari Moses e Ilaisa si vurala koasa. Ngenda la si arini meke vivineni arini koe Jesus anana tina luara e pa Jerusalema sapkote vagore vuraiasa. Pita meke sarkaruan disepeli si putamuliungu. Vangunu meke ndogori arini sangine dala te Jesus meke sarkarua puturu somana e koasa. Mata utu hola ndia sarkangeta. Zama vevela sohombrola koe Jisu se Pita. Mbangara, liana hola sapkoatani sigami, mamitaveti kangeta ipi, keke tamgoi, keke te Mosese, meke keke te Ilaisa. Si pokorapa zama se Pita, si mais keke lei, meke opo andumi. Meke keke mama laingi si mae kosa lei. Hie tugo satungu sapu elevisa tiarau, mi avo sia si asa. Tozini Jisu, milo vivinenia patie guapu elendogoria gamu, osale turu pule pamina te satuna natie. Bavari vivinenia telendia nasa ginua nasa turu pule paminate. Si pogore pule arini, si lasi keke pukutino ni lavata, meke velvela si keke tie. Titisa, mandogoria satungu koreo, sangua komburu titekena. Nanunguria keke tomate kalian si asa, meke hoketa kamoe. Te pairo sarimandi sepeli punde hipurpania, balom bokarini. Zama se Jisu, keina sinage vagugue, vea seuna egua kangu kwaturanga gamu na tupitini gamu rau. Vamainia tani samua komburu. Si pundogoria sa tomate kalian se Jisu, si vahonga yasa pa pepeso, meke topi lama e sakore. Zama sa tomate kalian. Agoi na tomate nuli na poka. Zama igo rausigoi. Mbura taloa. Mamlop nunguru pule hokara koasa. Meke patota sotugo asa sita salanga si asa. Maka sampetoniari don rutie sanginir ngira te tamas. Meke la varvara se Jisu pa keke vasina. Beto asa si zama si keke disepeli. Mubatum tumaini kami varvara, gua e zone kornanan disepeli. Zama se Jisu, varvara guahe. Tama mami mantabalava ta sapozamu. Vamaya sambun putumbina ngaratamu goi. Muponigami gina ni nginoroi mekenina erane. Mutalesonigami kuarnamami sinea. Uratalesonigami saripungongo balagami sigami. Mulop turangalanigami patinok toke. Mangutozi nigamu. Tepa mekekote vagia. Hata mekekote ndogoria. Kikia mekekota tukele vatu kwagamu sasa sanda. Urasarindondo ruputepa sikote vagi, asa sap hata sikote ndogoria, meke asa sap kikia sikote tatukele vala tugo sasa sanda koasa. Ese igamuna tamandiari na komburu. Betepa igan satumu sikote ponini nokitu. Vaan betepa vovotosa sikote ponini nenegetu. Tie kalea mia, bahoke poni ting tonga leandi gamu sari mia komburu. Satama mia pamanga urusi leana holani gamu. Ke kangu ponini mang mango hope sa sari tepa koasa. Mi lopta lotangania sa gina ni punde toania. Meke sa poko sapta hiva e patini mia. Urasatino si arlana holania sa ginani meke sa poko. Mindongola korna kurkuru tapuru, lob lele nangirgire si arini, meke lokendia vetu vekveko nagina ni tugo, baponi mo tamasa. Bagamu si arlaimia holani sarna kurkuru tapuru. Ese gamu mboka honda ia sanana tino apatina lotang. Belom boka evangi agoi sapukua asa. Si vegua keta lotang anigoi sarindondu rupule. Mundongo laya sa tino ngolo tadina haboro. Lop tap tabe tena pitpiti si arini. Bakorindondu rupoko te Solomone. Loke tonga stola vanagua keke rina haboro hire. Bekopu valiana ni tama sa sari haboro sa lop hoke koa seunai. Si kangu wapokpoko gamu tugosa. Hite ke hola sa miarinang range. Be hite ke gua mona kiko hunda mastandi sa miarinang range. Bamboka zama ya gamu sa hunda molomberi hie. Muta ramputu vagi. Mamtalete palama na gua. Meke kote batambe igo mosa. Samala se Jisu. Bamantalo tangagana si asa puwahonga ipasinea sarinatie. Leana hola si punde sindolonia patulava taruana meke valondua palaman. Hola nia si punde bahonga ia si keke komburu panana rinangrange. Vegu wa sampinang arte tamasa. Guana kiko mastandi sa pulaletea keke tie pa inuma. Tongolo sage meke ta evanga ena hunda no mana meke la tabe tendi avori sari kurkuru koasa. Sari pare se meke tieva tumtume patinarai singum gumi. Vea ke hen hena somanai kortie hatatakisi meke tie kaaleandi sigamu. Olangi Jisu, sari tie toavaleanandi si lop hoke hatatie salang, basari ni pumohondi. Lop mai si rau, punde tioki sari tie tongota, ba punde bakekeri sari na tie kaaleandi. Zamas keke tie, vivine pulenia sambina ngarate tamas. Mi lop matagutu, urangetu satama mia punde vatua sananambina ngara koagamu. Holholuni mia tinak tago, mi poni poatandi koarna hamba huala. Vagi huneke mangauru punde takopue mia tinak tago. Vasina loke tie mboka hikoi, meke loke kikiti kote mboka ngovali. Ura vasina koa sari mia tinak tago, si koa tugo sarimbulo mia. Koa nana si keke mbarkalenge puraza na tomate kaleana kamanege vesu vuaheni. Pondu ke lo mboka turu tongoto. Ndogoria Jisu ke tiokia sa meke zama. Tasala ngasigoi kuasa muamino. Patoto sotugo asa si turu tongo topule meke vahesia sasa tamas. Bambu goro sa palmbatu sinangongi, na salangatie parane sambati se Jisu. Ke zamai sa saritie, kaono morane si punde taptave te sigita, mae muta salanga korna rane arini, lopu parane sambati. Olangia Jisu, tie sekseke imia, hoke rupahi mogamu sarimia bulmakau na donki, meke vanapoi pasambati. Sambar kalenge hiesi na tuna Embrahami, sapupusia setani kamane gevesuhuahin. Vegua, lebleana punde vatarupahaya parane sambati. Mai koe Jisu si keke koi mata tendi tie ziu meke nana saguahe. Titi saleamu, sa mangu tawe tia pune vaia sa tinoa hola. Nana sia Jisu, veke pozana uleangu tuoi, e tama sa mosileana. Gilani mua saritina rai, lob barbarata, lob barbamate, lob hiko, lob sutu kokoha. Pamangani saritia tamamu. Ola ngasatie, ndonduru arini si kopunira. Zama se Jisu, keke tonga mosikoa. Holholuni sari malika kalai, muponi sari hamba huala, punde mutagtago pamangauru mamululi au. Toto so avo siasa tie, sita lotanga siasa. Zama se Jisu, tasuna hola kosa tie tagtago, punde nunguru pampina ngarate tamasa. Uve tasuna hola, hola niasi punde nunguru skeke kameli palopanila. Ese imosi mbokata harupu, huasari tie. Olangi Jisu, saputa suna patie, silep suna ke tamas. Nana sasi arini, toto sosa sampinangar te tamas. Olangi Jisu, sampinangar te tamas, silep mai pasiranga gua sapkot mbokatan dogor. Loke tie si kote zama, hie sia, bambe hoi sia, ura sampinangar te tamas si pakora pamia. Zama isa sarnana disapeli. Kora pamaisa totoso, panakangu okorodogoria gamu si kekerane tani satuna natie. Balop kangu dogoria gamu. Urasamina tanisa si kote guasa kapi sapumala rapamangauru. Bakekenu si kangu koata sigiti hola si asa, meke kangu takilu korinatie pasinagehie. Korirane arini si hoke sigotowa matetie saripa Roma korina hunda pili varatandi. Na korapa zamania Jisu sapkote kiluari na tie ziu si asa, meke valania kori tie Roma punde tavamate. Balob gilania rindi sapeli sapugua asa. Keke rane, keke tieva tumtumai kosa tinarai si hiva pondekia se Jisu. Titisa, samangu tavetia punde vagia sa tinoa hola. Olanga se Jisu, nasa sita kumbere kosa tinarai. Olanga satie, tatarunya samua tamasa pandonurumbulomu, ndonrumangmangomu, ndonrumuanginirngira, ndonrumuambinalmbala. Tatarunya saturangamu, gua sapu tatarupulenigo. Zama se Jisu, goto yagoi, evangia meke kangu toa sigoi. Hiva vandogornia sasap ele guatu si asa. Kenanasa, esi saturangangu, olangia Jisu, keke tie si lapa Jeriko, rapatiari na tie hikhiko, vandondo hoia, seke tatavamatea meke ve kopania. Keke hiamas maegua meke sipundogoria sa si ene vatale varanana pakalisirang. Beto si maegua si keke tie livaiti hopikiniasa meke talo anana. Meke maegua si keke tie Samaria. Sipundogoria sa si tatarunia sa ke la zorponi oela na vaini sa sarnambakorana meke pusisa. Ego, eseri kangeta hire sinaturangana satie. Asa tugo saptatarunia satie, goasi asa. Zama se Jisu. La tabete kekengongo gua asa. Meke turanga laniri tie koe Jisu sarindia komburu. Punde wa oponi limana meke mana nisa gua. Mba tata sondogoria rina disepeli sa asa si nore irini. Mba tioko vagi Jisu sari komburu hite meke mana nisa. Meke zama, wa malumo mai iko arau sarina komburu. Lob hukati, ura sambina ngara tama sa sitandirini puhugua arini. Mangu tosi vahino karani gamu. Asa lob vagia sambina ngara tama sa wana komburu hite. Si lob kangu nunguria sa si asa. Si putata kamo pazeri ko se Jisu meke sarin disepeli, si keke tiembe huna si hambo tu tep tepa nana pa vale sirang. Embati mea si pozana. Avo sisa ene Hollandi. Nana sa si asa. Nasa sia, hua. Ke tozi nia rini. E Jisu si ene hola. Si puavo sia sa sap e Jisu, si velvela vuramo. Jisu! Noso se Jisu meke tozi nisa punde turanga mainia koasa sa tiembe huna. Ke zama rini, kora patio kigo sa. Ba velvela si asa. Tunan devita, tataru nau, mamutoka nau. Si putata mai sa si nana sia Jisu. Sa si hiva niagoi punde tabe tiaro. Olanga sa tie, bangara hiva no raengua. Meke tataru nia Jisu. Zama se Jisu, mudondo rae. Muarinang range si salangigo. Zama sembati measi. Bokando dogorai sirau. Vahesia rosa tamasa nandodogorai hino karasirau. Toto sondogoria rina kombitinoni si vahesia rindonduru sa tamasa. Meke ene luli na vahesia mbati measi sa tamasa. Ene lapa Jerusalema si arini, watumtumai Jisu sartinoni meke maga sa disepeli, basartinoni pululi si matagutu. Zama se pita, donduru si luara pani gami pude luligo. Olangi Jisu, asa sa luara pani sa nanavetu, tasina koreo tia tamana na tuna na ua pude nambulunia sampina ngarte tamasa. Si kangu taponi vasoku hola kamhire, meke kangu vagia sa tino hola. Si pu ene hola guapa Jeriko se Jisu, si koana na vasi na si keke ngati tie hatatakis. Bozana si Ezakia. Ivan dogoria sa vea gugua na se Jisu. Basoku hola sarna tie, ke la hailia sa si keke huni. Si pu kama Jisu sa vasi na asa, si ndongo sage si asa meke zama. Zakia, tuture gore, ninore tugo kote atu pamua vetu siro. Olanga se Zakia, pangua vetu? Tuture gore meke wakamongen ke tuasa panana vetu. Dogoria rina tinoni meke ngumkumini arini. Satie hie si lakoa pa vetu tani satie kaleana hua. Bazama se Zakia, mbangara kanguvala rukukuruna sangwatinang tago kwaripu hamba huala. Behiko ira usarna lika kalaeta na keketie. Si kangu polimpulenia rau, panda na mande toto sosoku gua sarip elevagi rau koasa. Zama se Jisu, satina haru pusikamo kwa savetu hie. Na tutina tuko embarahami se Zakia. Ura satuna na tie si mae punde hata i meke harupi saripu muliungu. Tozi Jisu karin disepeli gua pukote ta Eva nga koasa. Mi avo so mai gamu, korapa sagela pa Jerusalema sikita. Vasina sikangu tabagore vura sarindondru gua pukumberi riporopita pagugua na satuna na tie. Kote tavala si asa palima nirina tia zentailo, pukote vasisirenia na zama ngongovalia meke loroa. Kote seke arini si asa meke vamate ia. Paparane vinangeta si kanguturu pule paminate si asa. Si putata pa Jerusalema se Jisu, savina regarlava ta pululi kwasa si velvel vahesi arin sa tamas. Korindon rutina te varva maga sa puele ndogoriri. Manitama nai sampanga rapumai pakora popozana sa tamas. Nambinu le sikoa pamanga uru, mekatawa lava ta sa tamas apana ulu. Kaingarina pare sisizama. Mugege si sarimandisepeli. Mangutozi ni gamu, panamok moko sarini, sikote velvela sarna patu, guni zisu. Si putata kama zisu si pa Jerusalema, mekedogo riasa, si kambo asa. Zama yasa guasap abo siatu rinatiena sa popwa. Kei, begilanya mogamu kamhire sa ngati na sampinule beleana. Bakamhire si tabapaire koagamu si asa. Kora pamai sa totoso sapkangu mai kuria rimiakana si kekembara gomba nomana pavarliko haena sa mia popwa. Kangu huara va inetia rini mekeva mate gamu. Lob keke patu si kote vari hake hola. Sina lob hitendongo gilania gamu sa toto sa mai sa tamasa pude harupu gamu. Beto si nungur si asa pakora pana sa varvari garana lava tapa zele pande. Sa varvari garana asa si tandina tieze entailo punde vahesi asa tamasa. Batap tavetene arini wana maketi sa vasina asa. Holholundia kurkuru tana bukbuki meke varhom hombe poata tana botki popwa. Lahandu burburani sa sarini pukora pavari holholu e kurkuru. Zama isa, zama goa hesa tama sa pukinum kuberhop. Sangua vetu sina vetu varvara, batave teguni agamu nambai tana tihi hiko. Otoso au soniari na ngati hiama na tie batum tumai kosa tinarai. Kesar koi mata goa saptavi tia jisu kesele pande. Si bugoro holandi. Mata utnia rini sap meke goa meke mai sari pa Roma. Meke huaria sa zele pande, meke va mate pania sa mbutu Israel. Ke vargara sarna koi mata, meke zama ye kaya pasi, sangati hiama. Ndu vilisigamu, lob gilania gamu sapuleana si punde keke tiemo si mate hombenia sampun butu, holania si punde sampun butu si tawa mate. Basi nangati hiama si asa, ke koro tainia sa sapu e Jisu si kote mate hombeni sarna tie ziu. Sari koi mata tadi na tie ziu si mata utu holania se Jisu, si nandonru tie si okoro punde ava vosondia koasa. Hata ia rini sa siranga punde wa matea, gua mbalomboka. Garunu tie si arini punde seksekeinia kornana zinama meke punde la hakhakeinia kosangavuna Roma. Mekendogori Jisu sari tie tago korpa veko poata kosa vek vekona poata pazele pande. Dogoria tugo sasi keke namboko hamba hualana sapu voilani karo poata kopa hitekendi hite. Zama si asa. Mangutozi ni gamu sapu sanambo kohie si veko vasoku holani sarindonduru. Ura ndonduru si veko isa koa Holandi pandia tinang tago. Basa nambo ko panana hina bahuala si wala beto asa sapukua tago asa punde toania. Sarikoi mata si sama. Ese poninigo sanginir punde taveti sariki nugua hire. Ola si asa. Manggunana sa pakigamu. Ese ponini ang inirngira se zone punde baptaiso tie. Tamasa bana tiemo. Meke varto kei telendia. Sa kote olangania gita. Beko e tamasa gua kote zama si asa. Vea ke lova hino karia tu gamu. Bezama si gita korina tie si kote gona gita rini. Na poro pita gunia rini si asa. Ke olanga sa rini. Lopu gilania gami. Ke zama se zisu. Aron balop kangutozi ni gamu. Sap ese ponina usanginir ngira punde taveti saripuku ahire. Beto asa si tozi nisa sa parambolo hie. Keke tie si letea sa nana inuma waini. Meke vakopunia kori kainga tie uma. Meke talo avaseu na hola paseu si asa. Si pukamo sa toto sa pakpakete, si garunulania sa si keke nambulu. Punde vagi ponia sa nana hinia. Bakomi tiari na tie uma sa nambulu hie meke hitu pulenia. Ke garunulania sa si keke nambulu pule bakomi tia tugorini. Meke limlimana meke vapule ia. Beto asa si garunia pule sa nambulu vinangeta. Babambakora ia meke gona pania rini pa inuma. Ke zama sa tie tago inuma. Sambe ka mangutavetia. Leana mangugarunia sa tungu kore o titekena. Gina asa kote pamangania rini. Batoto sondogoriari kasa tie uma sa koreo si varzama si arini. Sa tuna koreo si hie. Aria mandava matea, mandavagia nanda sa inuma. Meke oki vorania rini pa inuma waini meke va matea. Ke nasa kote tavete nisa tie tago inuma sa tie uma hire. Kote maiva maten beto isa meke vala kore votki tie sa inuma. Ego, sagua sa kinuana sa kinum kumbere hope. Sa patu sa kiluari na tie kuri vetu, si evanga na patu arla na hola kore ndonduru. Asa sap honga ko sa patu hie, si kangu moku umumunia. Ba asa sap kangu ta honga nango to ko sa patu hie, si kangu ta muna laguana kavuru. Nana sia rini, titisa, gilania gami sap sa hino karasi varva tumtumainia goi patie. Meke lop arlain di koagoi sarna tuturuana tanatie. Sina lova kalkale si agoi. Vegua, tava malum patina rete Moses si punde tambaria gami sa takisi ko sampangara Roma ba lokari. Ola nga se Jisu, vandogoro nau keke poata. Gilania Jisu sandia hini vakaleana, ke tatsovala rini sa poata si nana sisa. Ese isumatana meke pozana, e sisa guasi arini. Ke zamala se Jisu. Leana, valai koe sisa saripte sisa, mamu valai koe tamasa saripte tamasa. Ke maga sa holania rini sa nana inolanga. Sipukamo sa rane kekenu ko sa inevanga bereti loke isitina, sa puta posa e pasova. Si garuni Jisu saripita e zone meke zama isa. Mi lava nama ia sa pasova tandigita. Pavei kote vanama ia huasarikara. Olanga se Jisu, kote tutuvia gamu si keke tie paleke vovoina kolo. Lulila koasa vetu vasina nunguru sa, meke kote vandogoro ni gamu sa si keke lose pana ulu. Vanama ia sa hinen hena vasina. Dogori rini sarindonduru huaputa tugo sap eletozi ni Jisu. Sipukamo sa pasova sila hambo tuturangi Jisu patevolo sarnana apostolo. Zama si asa. Okoroholania rau punde henhena turanga gamu ko sa pasova hie. Sip lobele kamo arau satina sigiti. Na lob kanku hena pule arau, osole kanku tavagore vuratu sa ginuana hinokara pampina ngarate tamasa. Beto asa si vagia Jisu sa kapavaini meke zama le anania sa koe tamasa. Zama si asa. Vagia sa kapa hie mamu hopeke napoa. Hino kara lop kangu napo pule arau. Sa vaini hie o solai kamo sa binangara te tamasa. Beto asa si vagia sa sambereti me ke zamaleana niasa. Vinvinde asa me ke poni ni sa kuarini. Me ke zama si asa hie tuko sa tiningu sa poni ni gamu rau palai mia gamu. Mi vagia mamhena ya punde mimbalmbala au. Sa kapa hie sina vinarva ego i vangura te tamasa. Sa peleta tokoro ko sa eharangu sa vuzoloro palaimia. Mba asa sap kangu gora nau si hambo tunana tani. Sa tuna na tie si kangu tawa mate guasap hivania sa tamasa. Mba mantalotanga sa tie sa batangora e au. Ke varindongo i sarindisapeli me ke pondala e varinana si telendia. Pupuhunia rini sap ese isi guniasa. Olanga se Jesu, keke mo kwagam kamane ge rua. Meke zama si asa. Asa sap arlaina hola kwagamu si mani vahite ke pulenia kwa rindonduru. Meke asa sap koi mata kwagamu si mani koana mia nambulu. Ese si arlaina hola, asa sap hambo tu henhena? Ba asa sap ponia sa tie sap hambo tu henhena. Asa sap hambo tu henhena taga, ba arau si asa sapunambul. Gamu ele koa turanga ukarnangguati nasuna. Ele poni nau sa tamangu sampina ngara ke kangku poni ni gamu rau. Sanginir ngira punde hambo tu karna hambo tu anambangar. Meke pitui sari manege ruambun butu pa Israeli. Pambongi hiesi kote gobe tepe kopani au gamu. Nazama sambuka hope, kangu mate atama sa sepati, meke kote tahura katae sari sipi. Mundina sangwa tinuru pule, si kote lava kenwe si rau pangaleli. Zama se pita, lop kangu luari gora. Zama se Zisu, Simone, Simone. Eleva malumia tama sa se setani pune ponde ke gamu, pune vari pangahani sari puleandi korna kaleandi. Ba varvarani gora usigoi, pune lop mate samuari nang range. Pana kekere pule mae goi. Si mu wangingi rai sartasimu. Ba olanga se pita, bangara, wanam nama si rau punde mate turangigo. Ba olangia Jisu si asa, pita, mangutozi nigo. Si blobele kambo sa kokorako koitembongi, si kangu oso naugo i kangeta totoso. Nana si Jisu, toto sogarun talani gamu rau, si vegua, eha kasi gamu, olanga si arini, lokari. Meke zama se Jisu, kamhire palekisari mavuvoina poata na huneke. Pude loke magu, si hol nia samua koti, pude holua keke. Ura zama sambuka hope. Balbalaya rini sabna tie kaleana si asa. Zama sarikasandi peli, bangara. Ndotu hire skarua magu warpera. Olanga se Jisu, leana pandamo. Hatayari ngati hiamas keke siranga punde matea se Jisu. Meke nunguria setan se ziunda si Iskarioti sap kekeri kamane geruandi sepeli. Beto si sagela patongere olio se Jisu pa inu mangetse emani punde varvara. Watu sap hoketave tiasa. Meke luli sarindi sepeli. Ilaniana na ziunda si savasi na asa, sina hokela vasina se Jisu meke sarindi sepeli. Zama se Jisu. Hambo tutani mangula varvara panahoi. Mi varvara punde mi lob honga patinok toke. Meke va ego ziunda si punde tatambara katol ngavulu puata silivamo punde ngorania se Jisu. Tumania Jisu sap sanana toso sapunde mateni sarsine atadi donru tie si tatakamu. Ke eneva se seuhitela si asa, pandana keke ginona patu. Meke koko tungu gore si asa punde varvara. Tamangu, loke tonga stasuna kwagoi. Beba malumia goi. Simu barizu ia kwara usa kapatina sigi hie. Balop ngwa hiniva, balala emwa hiniva tugoi. Guasi asa. Meke burama kuasa si keke matena mangauru meke bangingira ia si asa. Meke ta sigiti hola si asa panana binal mbala, meke mangin sanana binarvara. Saringat nga tana si guana ehara uhon honigore pa pepeso. Beto si pule si asa korintisa peli pukora paputa, nata lota ngandia. Meke zama si asa, na vewa ke puta si gamu, mi vangun, mi varvara, kunde mi lop honga patinok toke, samang mango si hiba, ba malohor satini. Lopu gilania risako te zamania. Ke zama se zisu, pandamo. Satoto sosiele kamo kunde kangutavala palimandi rinatie kale andi satuna natie. Ndotu, le kamo mohie satie, puwatango Aria, turu. Turangia ziundasis keke puku solondia meke saritie kopu pazele pande. Keke vinagilgila si tosi vekoni e ziundasi. Kote la aho asa se zisu. Zama se zisu. Ziundasi. Pa inaho si watangoraniagoi satuna natie. Nana sa sardisa peli, bangara, mamiseke igendi, keseke apita kali talingana keke nampu. Nore azisu se pita. Beto, loptabe te gua asa, gua se zisu. Meke la tanginya sa talingana sa nampulu, meke salangia sa. Zamala se zisu kwarna ngati hiamu. Na tie hik hiko sirau ke pale ke nauvenda ragamu, Vatum tuma emo siro pasele pande, balop tunge au gamu. Basina hie tuo samia totoso, sa totoso sap koam bangara sanginir ngira tanah inupor. Huase zisu. Meke veko panieri don runti se peli si asa. Meke tunge vagiarini se zisu. Se pita si lulu limundilla, se uvas nahite koarini. Meke turanga lani arini pavetu tan sangati hia maken kenue. Saripukopu na se zisu si vasisirenia meke seke arini si asa. Beto asa si loro arini sa isumatana meke komiti arini. Wakatu arini si keke nika meke la somana hambo tu se pita, meke ndogoria keke nambulu vineki si asa. Zama si asa, sa tie hie si lulina koe zisu. Ba oso se pita meke zama, tio, lopu hitegila niaro sa tie sana. Meke soku sarnazina mangongovala si zama lani rini koe zisu. Dongo vagia keke tie se pita meke zama. Agoi mosi keke pululi koe zisu. Ba olanga se pita, tio, lopo arau. Si puhola keke awa, si mazama si keke tie. Na muhie mo si keke arini pululi koe zisu, na tie ngaleli si hie. Ba ola nga se pita. Lopi te vanono gaiara usap zamani ago isana. Patoto so asa si linga na se zisu, meke ndongo toto asa se pita. Meke vura talo se pita meke tinge mbala ya pita sabu kuwa zamani ya Jisu kuasa. Si lobele kambo sa kokorako kohite mbongi si kangu oso nauwe kangeta totoso. Meke la kambo ngus-ngusurae pasanda si asa. Si pu avusonia ziunda si sap kota mate se Jisu. Si pule paho ke pule isa sarikatolo ngabulu pota siliva kwarina ngati hiama na koi mata tandi tie ziu. Zama si asa. Sea si rau sa batangora ia rau sa tie tongoto punde tawa mate. Meke olangia rini. Asa sina muaginu kwa telemu lop mami. Lagona bekoni ziunda si pasele pande saripoata meke taloa. Beto si lahugi pulenia si asa. Ari tie kopu si tuukui sari matana Jisu meke sekea. Meke vasisi renia. Mu korkorotai sap esi si korapa seke igo. Meke si purane sa popoa sita turangala se Jisu pakenuna sa puku tie varpitui tanina tie jiu. Vargara sar ndonrungati hiama sar koimata tanna tie jiu meke sar tie batumtuma e kosatinarete Mosese. Meke va ego ya rini guapunde va matea se Jisu. Meke zama ya rini, mutozi nigami, ago itu sakari sito, meke o langasi asa. Betozi nigamu rau sapu aro sakari sito, balop kangu wahino karau gamu. Meke benana sagamu rau, balop kangu olanga ugamu. Basa tuna na tiesi kangu hambo tu pakali matau na satamasa, putago isarindon rungini ringira. Meke nana sia rini, ke vegua, agoi mosa tuna sa tamasa, meke olangisa, uve, aro mosa tuna sa tamasa. Meke zama sarini, lep kangu hata pule vina sosonde sikita, sinaile avo sosotia mo telenda sabuwa zamania sa telena. Turu sarindonduru meke turanga burania rini se Jisu pa vetu te kaya pas. Meke turanga lania rini se Jisu pe paela ti sangkabu na Roma. Vurala se paela ti koarini meke turu pakenu na paela ti se Jisu. Nanasi paela ti, sa zutunia gamu sa tie hie. Zama si arini. Koarina nana vina tumtumai si varikakatora ini sa asarna tie. Zama se paela ti, loke sine sindogoriaro koasa. Zama sarini, tozi nisa sartie punde lop tambara takisi, meke poza pulenia karisi to, sambangara si asa. Nana sia paelati se Jisu, vea, agoi tuo sambangara tanina tie ziu, olanga si asa, gua tuo sab zamani agoi. Zama saritie, pondala mai gua pangaleli si asa meke mai kamo tani. Toto so avo sia paelati si nana sa si asa. Na tie ngaleli sa tie hie, gua. Toto sogilania paelati sapuna tiengaleli se Jisu, si garunulania sa ke Herondi, na koa nana mo pa Jerusalem. Dogoria tugo Herondi singke tu hola nana. Sina ele avoso nisa, sartina bete varva magasandi. Okoro hivan dogoria sa tosso tavete tina bete varva magasandi se Jisu. Ke soku ni nana sa sinana sa ni Herondi, balup olangisa. Turu mai saringati hiama na tieva tumtumai kosa tinarai me ke zutu sisigitiari ni se Jisu. Me ke zama ngongovalia na tavete gunia na keke tiello ke laena e Herodi. Me ke sarna na solondia se Jisu. Vasagenia rini si keke pokondo ndur tola vaena tanambangara. Ke garun kulelani arini si asa ke Pilate. Meke tioko vargarani Pilate saringati hiama na koima tatanna Jesu meke sari tinoni. Tozi nisa, turanga maini agamu sa tie hie meke zutua agamu sapna turanga vasea isa sari tie hua. Palopi tendogoriaro keke kina leana sa panda tava mateniasa. Ke kote tozi ni morau sari solundia pundet sekeia meke rupahia. Ba velvela sarini, va matea. Watarupaya semparambasi, wa matea pakorosi, huasiarini. Sahahana na tansangavu na kosa pasova si punde rupahia si keke tieta visatana. Iva rupahia paelati se Jisu. Ba velvelano no lamo si arini. Wa matea pakorosi, wa matea pakorosi. Meke tozini paelati sari solondia punde sekenia hilhilimburuani. Ba velvel wa ululai sari tinoni. Wa matea gana. Mamuata rupahia semparambasi. Barambasi sita pusi sina varpera korinkinavuna meke va mate tietu. Olang sabinarigara. Koana na pamamitinara isa kantava mate tuo sa tie sabuahe. Urana tuna sa tamasa sa asa kunipulenia. Bevata rupahia goi silop nambaere te sisa sigoi. Sina asa sapu vambangara pulenia sina kana te sisa si asa. Va velvela pule si arini, va mate agana pakorosi, loke mamimbangara pule si gami va esizama. Va velvela va sisigiti pala si arini, pule kangu va mate atugo se Jisu kua, ke osale va malo horia turini se Pilate. Ke va ego a Pilate punde va mate si asa, watu osapte payarini, meke vatarupa hiasa sembarambasi. Sapivania rini, meke vala sakoarin se Jisu punde va matea pakorosi. Meke turanga talonia rina solondia se Jisu. Rini si sairini pozana si Simoni. Tunge vagi arina solundia si asa meka palekeni arini sa koros. Vinarigara lava tasiluli kaisisa. Kainga si ari nambarkalenge pukambo ana talotangania si asa. Zama seziso. Kasambarkalenge pa Jerusalema. Mulop kambo au bamikambo pulenigamu mekasari natumia. Urambe evangiri na tie koara uku wana hunda toana saripuguahire. Sikote kale na hola tu si evangiri ni koagamu puguana hunda mateni. Karwatia kalian di sita turang abura tugo punde pamate turang ani ko Yesus. Kamu hari ini sabasi na podana batu tomate si pokani hari ini pakoro si Yesus meke sari karwatia kalian. Keke pakali mata ona Yesus meke keke pakali gende. Satoto so sisia kolokomun munu. Evanga watugo sapkoro tainiari koropita te tamasa pukerane hol. Meke zama se Jesu. Tamangu, mutaleo soni, sinalob gilani arini sabuwapu evangi arini. Bespesilaya meke ngongovali arina tino ni si asa. Kei, isa na si ago isap kote huaria sa zelepande, meke kuri pule apakangeta rane. Ego, mugoreme pakoro si kamhire. Uve, kamhire man harupupulenia, be asa sa Karisto sap elevizatia tamas. Saringati hiama meke na tieva tumtuma e kosatina rete Moses heli. Bangongo balagunia tugorini si asa. Zama si arini. Woti kitie si haru pisa. Ego, kamhire mani haru pupulenia. Be asa sa Karisto sa elevizatia tamas. Vagi rina solondia sarinana poko meke varvahiani rini. Meke vagia tugorini sanana poko ndonduru sa bloke pini tina. Vari zama itelendia. Lopuri katia mba mandamun mundu kendania. Eva ngasi hie punde vagore vura sapta kumbere kwa sakinum kumbere hope. Varvahiani rini saringkua poko meke vari mun mundu kendania rini sangkua poko ndonduru. Pambatu nasage sa korosi si kumberi arini sa tinazutu nasa sapuzama guahe. Hiera sambangara tandina tieziu gua. Sari solon dia mbaba sisireni atugo meke poni avaini pasa na rini. Zama rini si asa. Benambanga ratandi tieziu si goi. Si muharu pupuleni. Baturu tata andia pakoro si tezisu sari mere sa tina na zisu e mere sa maiwa na pamangindala e zone meke arkainga pule. Ke rikaru atie kale andi si zama ngongo vala latu go koasa. Be ago isa kari sito, ego, muharu pupule nigo, meke gami kara tugo. Ba keke ari kara si nore asi asa. Tio, lop mata utuni ago isa tamasa, ago imbataba kila sagua tugo mo asa. Itakara si garondamo. Ba asa si lokena na sinea. Meke zama si asa, bangara, mumbalmbala au panakoa bangara goi pamuambinanga. Meke olangala koasa se zisu. Tosi bahino karanigo rau sigoi, kangu soma na koa rau nginoroi sigoi paparandaisi. Si pukamo sa korparane si lop kala la sa sarimata. Ke huporo sandon rupopoa kamo tungeta koloko. Pangeta koloko si niu sa pepe so meke vinga la sarina patu. Toto sondogori ripu varikara punde dondogor kosa vinamate na esisu kuasa ripu evanga. Si pohari rini rang-rangga di patina lotanga meke pule taloa pandiavasi. Patoto so asa sa poko sa bukomba na sa lose hope na pazele pande si tarika tarua pondale pana ulu na mikamo pahumbina. Meke vel vela se zisu. Ta mangu. Pakora pa limamu si luara vekwa rau sa mangmangongu. Elembeto hokara. Meke mate se zisu. Si pundogoria sa palmbatu tandina solondia gua saripta evanga si vahesia sa satama sa meke zama. Hino karatugo, na keke tie tongo to sa tie hie. E zo sepa sa tie pa arimatia, si keke tie leana, na tie tongo to pukora pa angania sa mina e tan sa binangar te tamas. Keke tie si asa kosa puku tie pu visa tia punde va mate a se zisu. Ba asa lop soma na va egoa sa vini za ta asa. La koe paelati meke la te paia sa tini na e zisu. Beto si lavagore vagia sa meke handenia poko keoro viana sa. Meke lava nunguru ve koa sa koa keke lovu saptahore na papatu pakalitamba. Sapulobe le tapo mununia tie mate na rini. Sari nambarkalenge pulundi mai ko Jisu pangaleli siluli arini se Josepa mekendogori arini sa lovu vasina veko arini satini na e Jisu. Narane wanamnama si asa na tatakamo sarane sambati ke tuture ndogoria meke pule si arini. Si pukamo sa sambati si mago si arini. Luli arini guasap koa patina raete Mosese. Mbeto asa si topili tukulania Josepa si keke patunomana pasasandana sa lovu. Mun munuho karaparane sande si pugasa mai sa rimata si topuela pa lovu si arini. Meke varinana si telendia. Ese kote topili ponigita sa patu pa lovu. Basi pundongola dia guasi sapatu sapnoma na hola si ele tatopili pala itu ke nungurula si arin pakorapana sa lobu balom dogori arin satini na Ejisu. Si pukora paturun nuna la si arini. Si pura bahonda kala si karuatie pok-pokok kioro ngenda. Meke zama si arini. Vegwa ke hataya gamu sa tie toana kuaripu mate. Lup kuatani si asa ele turu pule pa minate. Mbalmbalaya guasap ele tozini gamu sa tuna na tie si kangutaba mate pa korosi. Baparane vinangeta si kanguturu pule si asa. Ketingge mbalmbala pule irini sarnana zinama. Ke mbembe no la vivinei korina disipeli. Satini na sambanga silop koa. Karua mate na sizama na vea ke hata ia gangu kwaripu matendi. Lop koa tani si asa mba ele turu pule. Mbalmbalaya guasap ele tosini gamusa. Sap satuna na tie si kangutaba mate pakorosi. Baparane vinangeta si kangutaba turu pule si asa gua. Mekakora palava keno e koagamu pangaleli. Vasina tu kangulandogoria gamu si asa, gua puta tu gosap ele tozini gamusa. Balopu vahinokari rini sarnambar kaleng. Ba epita si turu meketopu e hangalala kwa salovu. Ndogoria mosa sa pokokeoro sa putahande ni Azizu. Kwasarane asa si vatandogoro pulenia se Zisu korikaru andi sepeli. Gen ke tu hola ndia me ke pule mai vivinei korikasa. Hino kara sampangar sturu pule. Ele vatandogoro pulenia ko Simon Pita. Me ke sip kora va vivinei nia rini si la turu nana mo pavari kora pandi rin se Zisu. Me ke zama si asa. Manikoa koagamu sampinule. Na vegua ke nunala na matagu tusigamu. Dongo mai sarna limangu na nenengu. Mamu wasosonde asapu arau mosihie. Tangi nau mamuhila nau. Urana toma te siloke masana na susurina gua arauhe. Ele tozini gamu tu rausap sari kinum kumbere hope paguguangu si kangu tabagore vurambeto. Ie sita kumbere. Sakarisi sikakukoata sigiti na tawamate. Mekaparane vinangeta sikanguturu pule paminate. Kangutatara sa inawosona sa kinekere, meke satina leo sai pasinea korindonduru mbunbutu pakora papoza angura. Ndonduru se lendogori gamu meke kangu zamani. Kangu garuno atunia rau samang mango hope, gua sapu watatarania sa tamangu. Bamikoa anga pa Jerusalema, osolae kangu tagore inia gamu sanginiringira mangaur. Hola kamandenga pulputarane si turangalani Jisu pambetani sarnanan disepeli. Zama si asa. Panakamo gamu sa mangmanggo hope si kote ta singenya gamu sa nginiringira te tamasa meke kangu helhela na gamu pa Jerusalema, pa Ziundia, pa Samaria, meke pandonduru na sa kasia popua. Si pukora pamana ni sa sarini, italuara kuarini si asa, meke tahena sagela pamangaur. Si pukora pa engaluli arini si bapairia kekelei si asa, meke lahambo tunana pa kalimata ona sa tamasa. Ari poropita pukerane tozia pakinum kumper hope sapu kote garunu mainia tama sa sakaristo. Punde harupi saritiesea meke wakeke pule ikwe tamasa. E Jisu watandogoronia sap asa sakaristo. Aisia si tozia kevine kivangura kote pondoa si keke komburu koreo. Evangia tamasa kwe mere sa vine kivangura punde kangu molu si asa meke pondoa sa se Jisu. Kua saputa kumere pambuka hope, sa vinari vamaga sa kosa pinondo te Jisu. Sina vinagilgila sapu sa komburu tugo hie sa Karisto, sapu posania tungu sa tamasa. Toto sondogoria rina tie se Jisu, sindogoria tugorini sa tamasa meke sa nananginirngira. Salangi Jisu saritie meke taleo nisa. Vatatara nisa si keke vasi na pananambunbutu. Variponinia Jisu sanana tinoa punde vula sapani sarisinea. Meke tawakila sanisa sarisinea tandindonduru. Vaturu pule atamasa uranangingira holania sa saminate. Zama se Jisu sa Karisto. Aro tagoa sanginirngira punde variponinia sanguatinoa meke punde vagi pulenia. Taveti Jisu guapu kumberiri na poropita soku kokoto vuaheni elehola. Ndonduru putozi rini si evanga puta tugo. Urasarizina mate tamasa si tongoto meke koa hola. Tandogoro satino atina masaka Jisu punde dogoriri tie pakasia popua. E Jisu si mai punde ponigita satinoa sap marilaina hola. Gua sap totsokuri tamasa sa tie kekenu. Baseke arini sanana zinama. Satina vete hiesi wapangahi sarina tinoni koe tamasa. Koapa kinum kumpere hope te tamasa sapu, donduru tinoni si ele tavete vasean peto, meke sa laena asina minate, guake lombo kambaere koe tamasa. Garondi punde lapa minate loke vinambetona. Bagua sapu wanamania tamasa sa sipi punde mate hombe nia sa tuna embarahami, si mai se Jisu punde mate hombe ni saritutina andama. Tavetia tamasa si hie punde arini puvahino karia meke range arini se Jisu Karisto si kote mbokata evangae nambaire te tamasa. Arini pululia se Jisu si kote vasare sa kosa vina kila sa paheli meke kote toa hola si arini koe tamasa. Zama se Jisu sapu taleosoni tamasa sarini pu kekere korintiatina vete kaleandi meke lulia si asa. Zama tugo se Jisu sap kote garunu mainia sa samang mango hope te tamasa, punde koa koarini pu lulia si asa. Samang mango hope kote vandogoro ni sa hinokara, meke poni nginirngira punde lulia sa hini vate tamasa. Toto so kekere sambar kalenge kaleana kornana sinea, meke mai koe Jisu, si taleosonia Jisu si asa. Zama se Jisu kuasa. Sarimuasina si ele taleo sai. Samuari nang range ele harupigo si agoi. Mulapa mbinule. Gua sapta Eva nga kosampar kalenge kalea na hie. Si agoi mbamboka taharu kosa tataru te tamasa. Beba hino karia agoi meke hiva lulia se Jisu. Simboka zama gua hie koe tamasa. Tamasa lea muhola. Zama lea na si rau si na tataru naugoi. Talotangania rau sapuseke i rau sarimuatina rai. Meke tavete vasea atu si rau. Zama lea na si arau si nagaru numainia goi se Jisu. Pude mate hombe nau. Zama leana saputuru pule si asa paminate meke vagi hombe isa sarivina kila sa tadisine atanggarau. Arau hivalulia sama siranga. Hiva vagi arau se Jisu kamhire pude nanggua hinarupu meke ngua mbangara. Zama leana si rau sap ele taleo ni goi saringua sinea meke sap ele tukelia goi sa siranga atu koa goi. Poni au samua mangmangko hope punde vandogoro nau sa samua siranga. Meke poni au sanginiringira punde tataru nigo meke punde toa nia sa tinoa sa pungetu niagoi. Mani vahesi gorin dondur tino ni pakasia popoa. Varvara si rau papoza na e Jisu. Emeni. Zamani Jisu sari ni pululi kuasa. Gua si pisi avosia sangua nama. Gila nau rini meke luli au. Sari ni pululia se Jisu si hoke vari tutubi. Zamala si ari ni kuasa pahopeke rane meke tiro vanonoga irini sarnana zinama. Ponde kia rini punde keha luli gua saptabe tisa. Vivineinia rini se Jisu patie. Turangi Jisu meke tokani panginirngira tan samang mango hope. Ponigi ta Jisu si kekevina tatara. Lop kangu beko panigamu na etulugamu rau. Ele poni nau tama sa sarindonduru nginirngira pamangauru meke papepeso. Kangu koaturanga gamu rau ndonduru totoso oso lai kamoa na kamoa.